Seigneur, merci pour la liberté. Signore, grazie per la libertà, qualcuno lo può dire. Il y a plusieurs nos frères et sœurs Ci sono tanti fratelli e sorelle dans le pays islamique. nei paesi islamici Ils sont passés de moments che difficiles, stanno passando dei momenti difficili, de l'angoisse. di angoscia, Ils sont en train de traverser la persécution. che stanno passando nella persecuzione. Mais nous, Ma noi nous avons la liberté. abbiamo la libertà. Est-ce que quelqu'un peut dire encore merci pour la liberté? Qualcuno può dire ancora grazie per la libertà? Alleluia, grazie. Quelqu'un peut dire encore merci Seigneur pour la liberté? Qualcuno lo può dire ancora grazie Signore per la libertà. Grazie Signore per la libertà. Ici, nous marchons avec nos Bibles. Qui camminiamo con le nostre Bibbie. Nous avons des Bibles sur nos téléphones. Abbiamo delle Bibbie sui nostri telefoni. Mais quelque part dans les pays islamiques, Ma da qualche parte negli altri paesi si on t'arrête, si ti fermano, si on contrôle ton téléphone, si controllano il tuo si on telefono, trouve la Bible dedans, si trovano la Bibbia dentro, tu es mort. sei morto. Et nous avons dans nos téléphones, nous avons les Bibles. Ma nei nostri telefoni abbiamo Nous della avons aussi Bibbia une Bible en main. e abbiamo anche la Bibbia nelle mani. Regarde la faveur de Dieu. Guarda il favore di Dio. Est-ce que quelqu'un peut dire encore merci? Qualcuno può dire Seigneur, pour la ancora liberté? grazie Signore per la libertà. Nous servons le Seigneur avec toute liberté dans ce monde. Serviamo il Signore con tutta libertà in questo mondo. Mais dans certains coins, Ma in certi punti il y a des gens, ils sont persécutés par le nom de Jésus-Christ. sono le persone che sono perseguitate a causa del nome di Gesù Cristo. Quelqu'un peut Il dire nome encore di Gesù merci, Cristo. Seigneur. Qualcuno può dire ancora grazie Signore per la J'aimerais libertà. que vous compreniez Io mi aspetto, vorrei che capite cette dimension de la liberté que le questa Seigneur nous a donnée. dimensione della libertà che il Signore ci ha dato. Tu peux mourir jusqu'à parce que tu portes une Bible. Tu puoi morire soltanto perché porti una Bibbia. Tu peux abandonner ta famille parce que tu as porté une Bible. Puoi abbandonare la tua famiglia perché hai portato una Bibbia. Mais nous, Ma noi nous avons la liberté. abbiamo la libertà. Nous marchons quand on nous demande quelque part. Camminiamo e quando ci chiedono da qualche parte Je suis chrétien. e possiamo dire sono cristiana. À certains points, tu n'arrives même pas à dire que tu es chrétien. Nei certi punti tu non lo puoi dire che sei un Est-ce que cristiano. quelqu'un comprend cette liberté? Qualcuno capisce questa Quelqu'un peut dire libertà. encore merci E Seigneur. qualcuno può dire ancora grazie Signore per la libertà. Grazie Signore per la libertà. Grazie Signore per la libertà. Alleluia. Merci Gesù. Cette liberté, Questa libertà ça nous donne ci dona la possibilité la possibilità de grandir notre intimité avec le di Seigneur. crescere nella nostra intimità con il Signore. Quelque part aussi, Da qualche altra les gens ne peuvent parte, pas chanter louer Dieu, delle persone possono cantare e lodare Dio. mais nous chantons ici. Ma noi cantiamo Nous qui, louons Dieu ici. lodiamo Pour qui, demander la bonté de Dieu ici. testimoniamo la bontà di Dio qui. Et cette liberté, E questa libertà, nous ne comprenons pas. noi non lo capiamo. Et si nous comprenons la valeur de cette liberté, E se noi capiamo il valore di questa libertà, qualcuno può dire ancora grazie Signore per la libertà. Grazie Signore per la les hommes qui libertà. sont séparés des familles, Tanti gli altri sono separati dalla loro famiglia. 4 jours passés en Irak, 4 giorni passati in en Iraq, Pakistan, a Pakistano, les chrétiens sont maltraités, i cristiani sono stati maltrattati, persécutés, perseguitati, les missionnaires arrêtés. i missionari Il y a des gens arrestati, qui sont séparés avec leur famille. persone che sono separati con la loro famiglia. Alléluia. Alleluia. Il y a certaines familles musulmanes, ils ont gardé certains enfants chrétiens. Tante famiglie musulmane che hanno tenuti nascosti dei bambini cristiani, i loro vicini. Alléluia. Alléluia. Ici, nous voyons nos familles. Qui possiamo vedere le nostre Tu famiglie. peux embrasser tes enfants, ton mari, ta femme. Puoi abbracciare la tua famiglia, il tuo marito, la tua Tu peux moglie. embrasser ton père, ta mère. Puoi abbracciare tuo Mais padre, quelque part, tua
madri, ma da qualche altra parte. Les gens, ils sont privés de ça. Le persone sono privati di Et questo. cette liberté, E questa libertà. si quelqu'un comprend, il dit Seigneur, Se merci. qualcuno lo capisce, dirà Signore, grazie Signore per la libertà. Alléluia. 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 Oh Jésus. Oh Gesù. La Bible dit dans l'Éphésiens, La Bibbia dice in Efesino, nous ne luttons pas avec la chair. non lottiamo con la carne. C'est combat, Questo combattimento c'est un combat è spirituel. un combattimento spirituale. Alléluia. Nous combattons avec les principautés et les princes de l'air. Combattiamo con i principi dell'aria Et les dominations. e le dominazioni. Alléluia. Les dominations, La ce dominazione sont les esprits qui dominent sur un pays ou sur une nation. sono delle persone che dominano su un paese o su una nazione. Les dominations, Le ce sont les dominazioni esprits qui dominent sur une famille, sono degli spiriti che dominano su una famiglia, qui amènent l'esprit de limitation, che apporta lo spirito di limitazione, qui amènent des échecs dans les familles, che apporta delle sconfitte nella qui famiglia, amènent des maladies en famille. che porta la malattia nella famiglia. Les dominations, ce sont eux qui décident dans une famille Le dominazioni sono coloro che decidono que dans una cette famille, il n'y famiglia. aura pas de mariage. Che in questa famiglia non ci sarà matrimonio. Dans cette famille, personne ne finira à l'école. In questa famiglia nessuno finirà a scuola. Dans cette famille, personne ne sera riche. In questa famiglia nessuno sarà ricco. Ce sont des Sono dominations. delle dominazioni. Les esprits qui dominent sur un pays. I spiriti che Ce dominano sont un les esprits qui paese. dominent sur une famille. Lo spirito che dominano su una Ce sont famiglia. eux qui ordonnent. Sono loro che ordinano. Alléluia. Et la Bible dit, E la Bibbia nous ne dice, combattons pas noi non combattiamo avec la chair. con la carne. Alléluia. Alléluia. C'est un combat È spirituel. un combattimento Il spirituale. faut que tu sois Nicodemo, ce qui est né de chair et chair. quello che è nato dalla carne Mais è carne. ce qui est né de l'esprit est esprit. Ma quello che è nato dallo spirito è Oh, lo tu es spirito. vent du Seigneur. O tu sei Moi, je te dis, tu es vent du Seigneur. tu sei del Signore. Tu es vent. Tu sei del Signore. Tu es vent. L'air. Ah, tu sei il vento del Signore. Personne ne peut arrêter le vent. Nessuno può fermare il vento. Tu ne sais pas où il vient. Non sai da Tu dove ne sais pas où il vengono. va. Non sai da dove viene. Alléluia. Alleluia. Tu es esprit. Tu sei preso. Parce que le Seigneur habite en toi. Perché il Signore abita in te. Celui qui est né de l'esprit est esprit. Colui che è nato dallo spirito è spirito. Pour vaincre le mal, Per vincere il male il faut que tu sois deve essere un esprit. in spirito. Tu es le vent. Tu sei il vento. Tu es le vent. Il vento. Alléluia. Alléluia. Parce que la Bible dit Perché la Bibbia dans dice l'Apocalypse, l'Apocalisse ils ont vaincu à cause hanno vinto a causa des sang de l'agneau et témoignage. del sangue dell'agneau e della loro testimonianza. Parce que le Seigneur, Perché il dans Signore, le puissant 5, la Bible dit, nel Salmo 5, la Bibbia le Seigneur dice, fait ses anges, il les Signore vents. dispone i suoi angeli. Le Seigneur fait ses anges, les vents, Il Signore fa dei suoi angeli il vento et ses serviteurs, les flammes de e dei feu. suoi servi la fiamma del fuoco. Alléluia. Et la Bible dit, quand le Seigneur a dit à Il Nicodème, Signore ha detto a Nicodemo, il faut que tu sois né de l'Esprit. tu devi essere nato dallo C'est Spirito. là E di là, la puissance la divine. potenza divina. Quand tu es un enfant de Dieu, Quando tu sei il Tu figlio es di vent. Dio, tu sei il vento. tu es vent. Tu sei un vento. Personne ne peut t'arrêter. Nessuno ti può fermare. Parce que Perché dans le ciel, in cielo ange Michael, l'angelo Micaele avec ses militaires, con i suoi militari ils ont vaincu Satan. hanno vinto Satana. Ils ont rejeté Hanno dans le rigettato ciel. lì in cielo Ils ont jeté sur la e terre. l'hanno gettato qui in terra. Satan, Satana il mange seulement les gens mangia soltanto le qui persone, n'ont pas ma mentre le persone che non hanno
l'Esprit du Seigneur. lo Spirito del Signore. Parce que le Seigneur a dit, Perché il Signore ha detto, un maudit serpent, ha maledetto il serpente e ha detto, tu vas ramper sur la terre. tu camminerai Et sulla terra, tu vas nourrir de la poussière. arrampicherai sulla terra e ti nutrirai della polvere. Alléluia. Quand l'homme a péché, Perché l'uomo ha peccato, le Seigneur a dit à l'homme, il Signore ha detto all'uomo, tu es terre, tu retourneras poussière. sei della terra e ritornerai in terra. Celui qui n'a pas le Seigneur Jésus, Colui che non ha il Signore Gesù c'est la nourriture de Satan. è il nutrimento di Satana. Alléluia. Mais l'homme Ma l'uomo qui a se converti, che si è convertito, l'homme qui a accepté le Seigneur Jésus-Christ l'uomo comme che Seigneur ha et accettato il Sauveur, Signore Gesù Cristo come Signore e Salvatore, il vient viene la attitude que Dieu a créée Adam et Ève au con début, l'attitudine che Dio ha creato Adamo e Eva avec les corps glorieux. con un corpo glorioso. Alléluia. Alleluia. C'est la présence du Saint-Esprit qui t'avertit. È la presenza dello Spirito Santo che ti Et avverte. Satan ne peut pas te E toucher. Satana non può toccarti Parce que tu as l'Esprit du Seigneur. perché hai lo Spirito di Signore su di te. Tu es supérieur. Tu sei superiore. Alléluia. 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 Alleluia. Gloire et louange. Alléluia. Gloire et louange, alléluia. Gloire et louange, alléluia. Et tout soit pour Jésus. Gloire et louange, gloire et louange, alléluia. Gloire et louange, alléluia. Gloire et louange, alléluia. Que tout soit pour Jésus. Dans cette attitude, nous allons écouter la parole de In Dieu. questa attitudine vogliamo ascoltare la parola di Que le Dio. Saint-Esprit nous parle. E lo Spirito Santo ci parla. Que le Saint-Esprit nous convainc. Che lo Spirito Santo ci Que sa convince. parole puisse nous purifier. E che la sua parola ci Que sa purifica. parole puisse nous délivrer. E che la sua parola ci Que sa libera. parole puisse nous guérir. E che la sua parola ci Que sa guarisce. parole puisse nous bénir. E che la sua parola ci benedice. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Alléluia. Alleluia. Amen. Alléluia. Amen. Avant Amen. que je rentre vraiment dans le message, Prima che io entro ancora veramente nel je vais donner messaggio, quelque chose. io voglio dare qualcosa. Amen. Amen. Alléluia. Alleluia. Wow. Livre de Jean 8, verset 12. Libro di Giovanni 8, versetto 12. Amen. La Bible dit, La Bibbia dice, Jésus leur parlait de nouveau Gesù ha parlato di nuovo et dit, e ha detto, je suis la lumière du monde. sono la luce del mondo. Celui qui me suit Colui che mi segue ne marchera pas dans les ténèbres, non camminerà nelle tenebre, ma il aura avrà la lumière de vie. la luce della vita. Alléluia. Alleluia. Celui qui marche avec le Seigneur, Colui che cammina nel il ne Signore marche pas dans les ténèbres, non cammina nelle tenebre, mais il marchera dans la lumière de ma vie. cammina nella luce della vita. Alléluia. Alleluia. Il y a quelque chose que la science nous dit. C'è qualcosa che la scienza ci dice. Amen. Amen. La science nous dit que La scienza ci dice che pour qu'un homme vive, affinché un uomo possa vivere il a besoin de 4 éléments basiques. ha bisogno di 4 elementi basici. Alléluia. Il y a l'eau, Ha bisogno di 4 elementi basici: l'acqua, l'air, l'aria, la nourriture il nutrimento et la lumière. e la luce. C'est les 4 éléments basiques
Sono le 4 elementi basici que l'homme a besoin pour survivre. che l'uomo ha bisogno per sopravvivere. Alléluia. Alleluia. Ça, c'est la science qui nous dit. Questa è la scienza che ci dice. Amen. Amen. La science nous dit que l'homme pour vivre, il a besoin de l'eau. La scienza dice che l'uomo per vivere ha bisogno dell'acqua. L'homme pour vivre, il a besoin de l'air. L'uomo per vivere ha bisogno dell'aria. Et l'homme pour vivre, il a besoin de nourriture. E l'uomo per vivere ha bisogno del nutrimento. Et l'homme pour vivre, il a besoin de lumière. E l'uomo per vivere ha bisogno della luce. Alléluia. Alleluia. Avec l'eau, on peut boire. Con l'acqua possiamo bere. Avec l'eau, on peut faire tout. Con l'acqua possiamo fare tutto. Amen. Amen. Donc 100%, on a besoin de l'eau pour vivre. Quindi 100% abbiamo bisogno dell'acqua per vivere. Et 100%, nous avons besoin de l'air pour respirer, pour vivre. E 100% abbiamo bisogno dell'aria per sopravvivere. Et 100%, nous avons besoin de la nourriture pour vivre. E 100% abbiamo bisogno del nutrimento per sopravvivere. Et 100%, nous avons besoin de la lumière pour travailler. E 100% abbiamo della luce per lavorare. Amen. Mais regardons maintenant ce que la Bible nous dit Ma guardiamo adesso quello che la Bibbia ci dice sur Jésus-Christ de Nazareth. su Gesù Cristo di Nazareth. Alléluia. Alleluia. La Bible dit, La Bibbia dice: je suis la source d'eau vive. sono la sorgente dell'acqua di vita, l'acqua viva. Alléluia. Je suis Sono la source d'eau vive. la sorgente dell'acqua viva. Amen. Amen. Pour vivre, nous avons besoin de Jésus-Christ. Per vivere abbiamo bisogno di Gesù Il est la Cristo. source d'eau vive. È la sorgente dell'acqua viva. À Lingala, on dit toujours, In Italia diciamo sempre Lisiba maya bomoi. la sorgente dell'acqua di vita. Quand on dit Lisiba maya bomoi, Noi diciamo la sorgente dell'acqua on di dit vita. la source, un homme allait épuiser toute sa nécessité. È lì che dove noi andiamo a prendere tutte le coprire tutte le nostre necessità. Alléluia. Alleluia. Si nous souvenons l'histoire de la femme samaritaine. Se noi ricordiamo della storia della donna samaritana. Alléluia. Alleluia. C'est dans les Jean 4, versets 10 à 11. Nel Giovanni 4, versetto 10 a 11, C'est l'histoire de la femme la samaritaine. storia della donna samaritana. Quand Jésus leur demande de l'eau, Quando Gesù la chiede dell'acqua, elle a répliqué, lei ha replicato. il n'y a pas de relation entre nous, les Juifs, et les Adesso non Samaritains. c'è relazione tra noi e voi giudei. Mais le Seigneur a dit, si tu savais la grâce, Ma il Signore ha detto, ma se tu conoscevi la grazia, le don de Dieu, il dono di Dio, c'est toi qui demanderas de l'eau. sei tu che chiederai dell'acqua. Amen. Mayo la kupesa e kusila kata mukolo moko. L'acqua che io darò a te non finirà mai. Alléluia. Alleluia. La Bible dit, La Bibbia dice, Jésus est la source d'eau. Gesù è la sorgente dell'acqua. Pour cela, la Bible dit, je suis comme un arbre planté plein de courants d'eau. Per questo la Bibbia dice che sono come una pianta piantato vicino a corrente dell'acqua. Okoka ukata mukolo moko te po toza pembeni na mai. mai secco, perché sei vicino all'acqua. Alléluia. Alleluia. Le Seigneur, il est le seul. Nous sommes les serments. Il Signore è la... Yahweh, kolo azali, c'était biso tozali Il Signore è mita. l'albero e noi siamo dei rami. Amen. Amen. Okuka ukata mukolo moko Non te. sarai mai secca. Alléluia. Non ti seccherai mai. Il est la source. E lui è la La sorgente. Bible dit, La Bibbia dice, celui qui approche du Seigneur, colui che si avvicina al il doit Signore croire que le Seigneur existe. deve credere che il Signore esiste. Il est le numérateur de E lui toutes è un choses. comunicatore di coloro che lo cercano. Alléluia. Alleluia. Il est la source de toutes È la choses. sorgente di ogni cosa. Il manque rien. Non manca niente. Il manque rien. Non manca niente. Il a tout. Ha tutto. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Et la Bible continue encore. E la Bibbia continua ancora. Je suis la souffle de vie. Sono la soffia di vita. Je suis la souffle de vie. Sono la soffia di vita.
Alléluia. Alléluia. La souffle de vie. La soffia della vita. Jésus est la souffle de vie. Gesù è la soffia della vita. Amen. Amen. Quand Dieu a créé l'homme, Quando Dio ha creato l'uomo, il a soufflé sur l'homme. ha soffiato sull'uomo. C'était statique qui était fait à la main du Seigneur. E questo statuto che è stato dato dalle mani del Signore, Et devenir âme vivante. di diventare una anima vivente. Amen. Amen. Nous avons la vie de Jésus en nous. Noi abbiamo la vita di Gesù in noi, Parce que nous avons accepté Jésus-Christ comme Seigneur et perché abbiamo Sauveur. accettato Gesù Cristo come Signore e Salvatore. Il est le souffle de vie. Lui è la soffia della Celui qui vita. croit en Seigneur Jésus-Christ, Colui che crede in Signore il Gesù vivra Cristo éternellement. vivrà C'est eternamente. ça la vraie. E Ça, questo è c'est la souffle il de vie. senso della soffia della vita. Parce que cette terre, nous passerons nous tous. Perché in questa terra noi tutti passeremo, Mais c'est toi qui resteras à l'éternité. ma sei tu che resterai in eternità e eternità. Alléluia. Et la Bible dit encore, E la Bibbia dice ancora, je suis le pain de la vie. sono il pane della vita. Je suis le pain de la Sono vie. il pane della vita. Alléluia. Alleluia. Dans les Jean 6, 22. Nel Giovanni 6, 22. C'est long, hein? Amen. Alleluia. Je suis le pain de la vie. Sono il pane della vita. Alléluia. Alleluia. Avant, les enfants d'Israël, quand ils étaient dans le désert, Prima i figli di Israele erano nel deserto. à une certaine période, ils ont vécu avec ils ont vécu avec le pain qui venait du Per ciel. certo periodo hanno vissuto dipendendo dalla manna che cadeva dal cielo. Mais il fallait que le vrai pain vienne. Ma c'era bisogno che il vero pane venga. Quand tu mangeras ce pain, Perché quando tu mangerai questo tu pane, seras plus affamé. non sarai più affamato. Amen. Amen. Ça veut dire que Vuol dire che tu auras la vie en toi. avrai la vita in te. Amen. Amen. C'est en permanent. Impermanente. Alléluia. Amen. Alleluia. Et la Bible dit, La Bibbia je dice, suis la lumière du monde. sono la luce del mondo. Amen. Amen. La lumière, nous avons besoin de la lumière. Abbiamo bisogno della luce. Dans les combats que nous traversons, Nei combattimenti che noi passiamo, cette période difficile de in la questo corona, periodo difficile Nous avons besoin de la lumière de abbiamo Dieu. bisogno della luce di Dio. la lumière de La Dieu. luce di Dio. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Pour cela, la science n'a pas tort. Per questo la scienza non ha torto. Pour dire que Per dire che les 4 éléments i quattro pour elementi que l'homme vive, che affinché l'uomo viva l'eau, è l'acqua, l'air, l'aria, la nourriture il et la nutrimento lumière e la qui luce, présentent notre Seigneur che Jésus-Christ. è presentato dal nostro Signore Tous ces Gesù caractères, Cristo. ça présente notre Seigneur Tutti Jésus-Christ. questi caratteri presentano il nostro Signore Gesù Cristo. Amen. Amen. Quand tu as soifé, cherche Seigneur Jésus-Christ pour avoir Come le tu sei réflexe. accettata, cerca il Signore Gesù Cristo per avere un rinfresco. Quand tu es assoiffé, Quando sei accettata, tu as besoin hai bisogno d'être consolé. di essere consolato. Cher Seigneur Jésus-Christ. Cerca il Signore Gesù Cristo. Quand tu Alleluia. n'arrives plus à respirer, Quando tu non riesci più a tu es respirare, étouffé, sei plein de problèmes. pieno di problemi, Seigneur Jésus-Christ est là. il Signore Gesù Il Cristo est le è souffle lì, de vie. è la sorte della vita. Quand tu manques, Quando tu manchi, cher Seigneur Jésus-Christ, cerca il Signore de Gesù la Cristo nourriture, e il il va nutrimento te donner l'énergie che ti nécessaire. darà l'energia Quand necessaria. tout est noir dans ta vie, Quando tutto è nero nella Cherche tua le vita, Seigneur Jésus-Christ. cerca il Signore Gesù Il est la Cristo. lumière. Lui è la luce il porte la lumière. e lui ti apporta la luce. Alléluia. Alleluia. Amen. Amen. Je vais voler très vite. Andrò veloce. Amen. Amen, amen, amen. Alléluia. Amen. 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 Mélie, tu peux écrire là, vaincre les péchés. Vincere il peccato. Alléluia. Amen. Amen.
Nous avons peu de temps, mais je vais profiter à aller très vite. Abbiamo poco tempo, ma cercherò di andare un po' veloce. Alléluia. Alleluia. Amen. Amen. Nous allons chercher à prendre au moins 4-5 éléments pour Cercheremo di imparare almeno 3 o 4 elementi comment vaincre le péché. di come vincere il peccato. Amen. Amen. Nous savons que cette période, ce n'est pas facile pour vaincre Sappiamo le péché. che questo periodo non è facile Parce per que le vincere il monde est peccato. compromis dans le mal. Perché il mondo è compromesso nel male. Alléluia. Alléluia. Amen. Amen. Wow. Alléluia. Matthieu 7, 21 à 23. Matteo 7, 21 a 23. Amen. Alléluia. Est-ce que quelqu'un peut lire pour nous? Matteo 7, 21. Matthieu 7, 21 à 23. Matteo 7, dal versetto 21 a 23. Amen. Amen. Leggo nel nome di Gesù. Amen. Matteo 7, Amen. dal versetto 21 No, fino amen. al versetto 23. Amen. Non chiunque mi dice, Signore, Signore, entrerà nel regno dei cieli, ma chi fa la volontà del Padre mio che è nei cieli. Molti mi diranno, in quel giorno, Signore, Signore, no abbiamo noi profetizzato in nome tuo e in nome tuo cacciato demoni e fatto in nome tuo molte opere potenti. Versetto 23. Allora dichiarerò loro, io non vi ho mai conosciuti, allontanatevi da me, malfattori. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Amen. Ok, dans le pays du Seigneur. Amen. Amen. Les péchés est au contraire à la volonté du Seigneur. Il peccato è il contrario della volontà del Signore. Tous ceux qui vivent dans le péché, Tutti coloro che vivono nel peccato ils sont hors de la volonté du Seigneur. sono fuori dalla volontà del Signore. Amen. Amen. Pour hériter le royaume du ciel, Per ereditare il regno del cielo, il faut que tu sois dans la volonté du Seigneur. tu devi essere nella volontà del Signore. Quand tu marches dans le péché, Quando cammini nel peccato, tu es hors de la volonté du Seigneur. fuori dalla volontà del Signore. Alléluia. Alleluia. Tu ne peux pas hériter le royaume des ciels Non puoi ereditare il regno del cielo parce que tu viens à l'église. perché vieni in chiesa, Parce que tes parents sont les chrétiens. perché i tuoi genitori sono cristiani. Mais il faut Ma ci deve que tu sois essere dans la volonté du Seigneur. essere nella volontà del Signore. Alors, le péché Allora il peccato t'éloigne à la volonté du Seigneur. ti allontana dalla volontà del Signore. Tous ceux qui vivent dans le péché, ils sont hors de la volonté Tutti du coloro che Seigneur. vivono nel peccato sono fuori dalla volontà del Même quand tu Signore. viens à l'église. Anche venendo in chiesa. Amen. Amen. La volonté du Seigneur est que La volontà del Signore è che nous marchons à la crainte, à l'obéissance, noi camminiamo nel timore e nell'obbedienza, dans la sainteté. nella santità. Amen. Amen. Mais quand tu marches dans la désobéissance, Ma quando tu cammini nella disobbedienza, quand tu marches quando cammini non selon la volonté de Dieu, non secondo la volontà di Dio, quand tu vas dans la maison des marabouts, che quando tu vai nelle case di stregoni, quand tu cherches dans l'occultisme, quando cerchi nell'occultismo, dans la nella sorcellerie, stregoneria, tu es hors de la volonté du sei Seigneur. fuori dalla volontà del Signore. Alléluia. Alleluia. Scusate. Le péché Il peccato t'éloigne ti allontana, loin de la volonté de Dieu. lontano dalla volontà di Dio. Amen. Amen. Et tous ceux qui vivent dans le péché, E tutti coloro che vivono nel peccato il fait que la volonté de leur père Satan. fanno la volontà del loro padre che è Satana. Il faut que tu marches dans la volonté du Seigneur Tu devi camminare nella volontà del Signore pour que tu puisses accomplir la volonté de Dieu. affinché tu possa adempiere la volontà di Dio. Où tu as fondé Dieu,
o sei il figlio di Dio ou tu es disciple de Satan. o sei discepolo di Satana. Amen. Amen. Ah, le péché t'amène hors de la volonté de Il Dieu. peccato ti porta fuori dalla volontà di Dio. Or, la vie de sainteté t'amène dans la volonté du Seigneur. Oh, la vita della santità ti porta nella volontà del Signore. C'est l'amour, E l'amore, la crainte de Dieu. il capo di Dio. Amen. Amen. Quand un homme marche à l'amour, Quando un uomo cammina nell'amore, quand un homme marche à la crainte de Dieu, quando un uomo cammina nel timore di il vit Dio, dans la volonté du Seigneur. vive nella volontà del Signore. Amen. Amen. Le péché, c'est le fruit Il peccato è il frutto de la chair. della carne. Jacques 1, verset 15. Giacomo 1, versetto 15. Amen. Amen. Alléluia. Alleluia. Vous écrivez comme ça. on Potete continue. soltanto scrivere e noi continuiamo. Amen. Amen. Or, la chair, Oh, la carne la plus grande ennemie de notre è foi. il più grande nemico della nostra fede. Alléluia. Alleluia. La chair, La carne c'est le plus grand ennemi de notre foi. è il più grande nemico della nostra fede. Amen. Amen. Car tout ce qui Perché tutti coloro che marche charnellement, camminano carnalmente, alléluia, alleluia, tous ceux qui n'obéissent pas au Seigneur, tutti coloro che non obbediscono al Signore ils sont sono les fruits de Satan. i frutti di Satana. Alléluia. Alleluia. Car la chair répond au désir de la chair. Perché la carne risponde ai desideri della carne. Amen. Amen. Parce que Perché sur cette terre, in questa terra que Dieu a pris la terre, che Dio ha preso la terra, a créé l'homme. ha creato l'uomo. Et pour cela, le corps E per questo che il corpo répond au désir de la terre. risponde ai desideri della carne. Amen. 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 Si tu ne fais pas obéir ton corps, Se tu non porti a ubbidienza il tuo corpo, tu seras un chrétien charnel. sarai un cristiano carnale, Tu seras un chrétien jaloux. sarai un cristiano geloso. Alléluia. Alleluia. Tu seras un chrétien convoitise. Sarai un cristiano che vuole sempre delle cose di più in più. Ce qui est de l'esprit est de l'esprit. Coloro che è spirito è dello Ce spirito. qui est de chair est chair. Coloro che è carne è del Nous carne. sommes enfants de Dieu. Noi siamo figli di Dio. Nous ne permettons pas que les chairs dominent sur Noi nous. non permettiamo che la carne domina su di noi. Parce que nous savons la Perché désir de la sappiamo il chair. desiderio della carne. La chair, La carne c'est l'orgueil. è l'orgoglio. La chair La carne cherche toujours à dominer les autres. cerca sempre di dominare sugli altri. La chair, La carne là où il y a les conflits. ha sempre dei conflitti. Amen. Amen. Un enfant de Dieu, Un figlio di il Dio ne vit pas selon la chair. non vive secondo la Car carne, il savait que la chair, perché sa che la c'est carne l'ennemi même de Dieu. è il nemico della carne, Pour del être Dio. ami de Dieu, Per essere amico il di faut que Dio tu commences à vivre deve iniziare a vivere la vie de Dieu, la la spiritualité. vita di Dio, la spiritualità. Amen. Amen. Et quand tu vis dans les chairs, Ma quando tu vivi nella carne, tu risques tu rischi d'aller en enfer. di andare in inferno. Amen. Amen. Parce que Romains 8, verset 7. Romani 8, versetto 7. Amen. Amen. Vivre selon la chair, c'est vivre inimité contre Dieu. Vivere secondo la carne è vivere in amicizia contro Dio. Amen. Amen. Ça, c'est Romains 8, 36. Questo lo vediamo in Romani 8, versetto 36. Amen. Amen. Alléluia. Alleluia. Je vais dire encore une autre chose. Vorrei dirvi ancora un'altra Dans cosa. Romains 8, 36, Nei Romani 8, il 36 veut parler de la virus. voglio parlare di questo virus. Amen. Amen. Le péché, c'est un virus gravement. Il peccato è un virus grave. Amen. Pour notre âme. Per la nostra anima. Alléluia. Amen. Alleluia. Le péché, c'est un virus gravement pour notre âme.
Il peccato è un virus grave per la nostra anima. Parce que la Bible dit, Perché la Bibbia dice, l'âme péchera, mourra. l'uomo che peccherà muore, morrà. Âme péchera. Anima che peccherà muore. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Le péché, Il peccato c'est un virus è un virus qui peut détruire notre âme. che distrugge la nostra anima. À cause du péché, A causa del peccato, la vie spirituelle de plusieurs s'est enfroidie. la vita spirituale di tanti si è raffreddato. Amen. Amen. Les autres, ils sont même dans les soins intensifs spirituels. Tanti sono anche nelle cure intensive spirituali. Il vient à l'église, mais sa vie spirituelle est encore dans l'hôpital. Viene in chiesa, ma la sua vita spirituale è ancora nell'ospedale. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Il dit chrétien, Ci dice cristiano, mais sa vie spirituelle, ma la sua vita ça se trouve spirituale dans l'hôpital, dans les soins si intensifs. trova negli ospedali e nelle cure intensive. Parce que le péché, c'est un virus Perché il peccato è un virus qui t'empêche pas ton âme de prospérer devant le che Seigneur. impedisce alla tua anima di prosperare, di progredire del Or, le Seigneur Signore. fait que nous prospérer E il Signore vuole che noi dans prosperiamo tous les cas. in tutte Le Seigneur fait que nous puissions croître dans sa Il présence. Signore vuole che noi possiamo crescere nella Le sua Seigneur presenza. fait que nous puissions grandir dans sa Il Signore grâce. vuole che noi possiamo crescere Le nella Seigneur fait que sua nous pousse à approcher de lui dans sa sainteté. Il Signore vuole che noi ci avviciniamo a Lui nella sua santità. Alléluia. Alleluia. Mais le péché, Ma il c'est un peccato barrage. è una barriera. Le péché, Il peccato c'est un prison. è una C'est prigione. un virus È un virus qui détruit ton âme che distrugge la tua Chi anima, t'empêche che di ti gradire. impedisce di crescere dans la présence du nella Seigneur. presenza del Signore. Alléluia. Alleluia. Alleluia. Alléluia. Amen. Amen. Je veux parler la gloire. Vorrei parlare della gloria. Amen. Amen. Romains 3, 23. Romani 3, 23. Alléluia. Romani 3, 23. Ceux qui ont péché, ils sont privés de la gloire de Dieu. Coloro che hanno, tutti hanno peccato e sono privi della gloria di Dio. Alléluia. Amen. Ceux qui vivent dans le péché, Se tu vivi nel ils peccato, sont privés de la gloire de sei Dieu. privo della gloria di Dio. Nous parlons de la gloire présente Noi parliamo della gloria et nous parlons de la gloire éternelle. e parliamo anche della gloria eterna. Alléluia. Alleluia. Quand tu as des problèmes dans Non ta hai vie, dei problemi nella tua le vita. Seigneur manifeste sa Il gloire. Signore manifesta la Tu sua sors gloria. vainqueur. Tu esci vincitore. Tu es guéri. Sei guarito. Tu es libéré. Sei liberato. C'est ça la gloire de Questa è Dieu. la gloria di Dio. Et nous avons aussi la gloire E éternelle. abbiamo anche la gloria Quand tu eterna. marches dans la voie du Quando Seigneur, tu cammini nelle vie del Signore. c'est là, quand le Seigneur viendra, Il Signore poi verrà, quando il Signore verrà, ces jours-là, tu seras à la gloire du Père. quel giorno tu sarai nella gloria del Tous Padre. ceux qui marchent dans le péché Per tu, ma tutti coloro che camminano nel seront en peccato enfer avec ça. saranno Dans le nell'inferno, feu. nel fuoco. Alléluia. Alléluia. Église, je vous invite de marcher à la crainte, à Chiesa, l'obéissance vi du Seigneur. invito di camminare nel timore e Cherchez-vous de nell'obbedienza marcher, del de se Signore. sanctifier Cercate chaque di fois. camminare e a santificarsi ogni volta. Biloko biso mokili ekoleka. Ogni cosa di questo mondo passerà. Eloko ya motu eza kokoma na La bokonzi. cosa preziosa è arrivare nel regno del cielo. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Tokokobeta miso na biso te na biloko ya mokili. Non possiamo lasciare i nostri occhi sulle cose di questo mondo. ozanga bokonzi na nzambe likolo ya biloko. Perché mancherà il regno del cielo per le cose di questo mondo. Biloko ya mokili nzambe akokopesa neti mpe akopesa payen. Le cose di questo mondo Dio lo può dare a te come anche lo può dare a un pagano. Cela ne compte pas. Non conta Ce qui niente. compte pour aller au ciel. Quello che conta è andare in cielo. Alléluia. Alleluia. Gloire al Seigneur. Gloria al Signore, gloria al Amen. Signore. Alleluia. Le péché, Il peccato alléluia, Alleluia. te prive de la gloire du Seigneur. ti priva della gloria del Signore. Alléluia. Alleluia. 1 Thessaloniciens 4, verset 3. Primo Tessalonicesi 4, versetto 3. Alléluia. Alleluia. Ce que Dieu veut de nous, Quello che Dio vuole da noi, ce que Dieu attend de nous,
quello che Dio si aspetta di noi, que nous puissions manifester sa nature. che noi possiamo manifestare la sua natura. Amen. Amen. Dieu veut que nous puissions manifester sa nature. Dio vuole che noi manifestiamo la sua natura. Amen. Amen. La Bible dit quand Paul et Barnabé ils passaient, La Bibbia dice che quando Paolo e Barnabas passavano, les gens disent, c'est là sont les chrétiens. la gente diceva di loro, quelli non sono cristiani. Amen. Amen. Le Seigneur veut que nous manifestions sa nature à nous. Signore vuole che noi manifestiamo la sua natura in noi. Quand tu es quelque part, Quando tu sei da qualche parte, les gens disent, celle-là, elle est chrétienne. che le persone ti puntano dicendo che quella lì è cristiana. Celle-là, elle est chrétienne. Quella lì è cristiana. Celle-là, c'est un enfant de Dieu. Quello lì è un figlio di Dio. Celui-là, il est affranchi. Colui lì è affiancato. Amen. Parce que la Bible dit, vous connaîtrez la vérité vous Perché la franchira. Bibbia dice che voi conoscerete la verità vi farà Vous avez liberi. connu Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Avete Sauveur. conosciuto il Signore Gesù Cristo come Tu es Signore e affranchi Salvatore. da Tu toute obscurité sei à toi. affiancato in tutto parte, da tutta oscurità sei liberato. Amen. Alleluia. Quand vous avez mis Jésus au loin dans mon lit Quando tu conosci il Signore, tu esci da ogni buio comme il pone le con la yaza di e pone. diventi luce come Lui è luce. La Bible dit tu es enfant de La lumière. Bibbia dice che tu sei figlio della luce. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Nous sommes enfants de lumière. Siamo figli della luce. C'est là que nous présentons la nature de Dieu E di là à che nous. noi presentiamo la natura di Dio in Parce noi. que nous sommes Perché noi siamo les coffres sacrés du il Seigneur. corpo sacro del Signore. Les temples du Il Seigneur. tempo del Signore. Alléluia. Alleluia. Même les dragons, il arrive pas. Dagon. Dagon. Ouais. Anche Même les Dagon. statues Anche le statue des dragons. di Quand Dagon. ils ont mis les coffres sacrés de Dieu devant, Quando hanno messo la casa sacra di Dio davanti, statue des questa dragons, statua di Dagon c'est tombé, c'est coupé la tête. è caduto e si è tagliato la testa. Amen. Amen. Toi, tu es le temple du Tu Seigneur. sei il tempio del Signore. Donc devant tes ennemis, tu es plus Quindi davanti supérieur. ai nemici tu sei superiore. Amen. Alleluia. Tes ennemis, d'abord, la tête tombera. E i tuoi nemici, prima di tutto la loro testa cadrà. Au nom de Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Que dans tes combats, sois vainqueur. Che nel combattimento tu sei vincitore. Alléluia. Alléluia. La Bible dit, La Bibbia dice, quand les prêtres ils ont porté l'arche, quando Seigneur, i pastori portavano l'arca del Signore, quand leurs pieds se con i loro touchaient piedi toccava dans la mer de Jourdain, nel mare del ils Giordano, ont été séparés. l'acqua si è separato. Toi, tu es l'arche. Tu sei l'arca. Où il y a la présence du Tu sei la Seigneur. presenza del Signore. Alleluia. Alléluia. Devant tes combats, Davanti ai tuoi c'est combattimenti toi qui vas vaincre. sei tu che vincerai. Alléluia. Alléluia. Car tu as l'esprit supérieur. Perché hai lo spirito superiore. Alleluia. Alleluia. La servante de Dieu Orline a prêché ici. La servante di Signore Ordine ha predicato qui. Nous ne fléchissons pas nos genoux devant les dieux de Babylone. Noi non ci inginocchiamo, i nostri ginocchi non ci inginocchieranno davanti ai dei di Babilone. Parce que nous possédons l'esprit supérieur. Perché noi possediamo lo spirito superiore. L'esprit qui a créé tout. Lo spirito che ha creato ogni cosa. L'esprit qui ordonne tout. Lo spirito che ordina ogni L'esprit qui cosa. a ressuscité Christ entre les Lo morts. spirito che ha risuscitato Cristo dai L'esprit qui a morti. marché avec les Lo spirito che ha prophètes. camminato con i profeti. Ah, cet esprit qui a marché avec les Quello apôtres. spirito che ha camminato con gli Oh, apostoli. cet esprit qui a marché avec les rois et Quello les juges. spirito che ha camminato con il re d'Egitto. C'est l'esprit que nous possédons. È lo spirito che noi possediamo, quello dei giudei. Lo spirito che noi possediamo, lo Tu es spirito grand devant santo, tes combats. che è grande davanti ai tuoi Mais il faut combattimenti. que tu marches dans la crainte du Ma Seigneur. tu devi camminare nel timore Tu di dois Signore. marcher dans l'obéissance de la Devi parole camminare de Dieu. nell'obbedienza della parola di Dio. Sinon, un jour, tu seras rejeté. Signore, un giorno tu sarai rigettato Tu diras un jour, e darai a un oh, giorno. j'ai prêché pour toi, Seigneur. Oh Signore, ho J'ai predicato aidé per les te. gens. Ho amato
tratta delle Ça persone, ne compte pas. ma questo Ce non qui conta. compte, c'est le Seigneur. Quello che De conta è il manifester sa Signore, nature di en toi. manifestare la sua natura in te. Quelles sont les natures de Dieu? Quali sono la natura di Quels sont Dio? les attributs de Dieu? Quali sono le attributi di Quelle Dio? sont la personnalité Quali de sono Dieu? le personalità di Dio? L'amore, L'obéissance, l'obbedienza, la la sanctification. santificazione. Alléluia. Alleluia. Il faut que tu manifestes. Deve manifestare. Il faut que tu manifestes Deve la manifestare nature de Dieu. en la toi. natura di Dio in Tu es te. un enfant de Dieu. Sei un figlio di Tu es Dio. racheté par les sangs Sei précieux. riscattato dal Glorieux. sangue prezioso. Alleluia. Glorioso. Mais bien aimé, Carissimi, les péchés mènent à la mort. il peccato porta alla morte Après, tu vas aller en enfer. e dopo andrai in inferno. Même tu donnes les offrandes et les Anche dîmes. se tu dai le tue offerte, i tuoi decimi, Même tu vas aider l'église. anche se tu aiuti la Chiesa, Quand tu ne marches pas selon la parole quando de tu non Dieu, cammini secondo la parola di tu Dio, vas aller en enfer andrai in inferno avec ton orgueil, con il tuo orgoglio, avec ta beauté, con la tua bellezza, avec ton con la intelligence, tua intelligenza, avec ta force. con la tua Tu forza. vas aller en enfer. Andrai in inferno. Tu as besoin Hai bisogno. des gens qui craignent, Dio ha bisogno di Des gens persone qui marchent dans la sainteté. che hanno timore, che Des gens camminano qui nella marchent dans l'obéissance de santità, la che camminano parole. nell'obbedienza della parola. Que le Seigneur vous E bénisse. che il Signore vi benedica. Que le nom du Seigneur Che il Jésus-Christ soit Signore, béni. il nome del Signore Gesù Cristo sia glorificato, sia On lodato. peut s'élever juste une minute. Possiamo alzarsi soltanto un minuto. Alléluia. Alleluia. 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 Oh, Oh Jésus, alleluia. il a reçu le nom qui est au-dessus de tout nom. Ha ricevuto il nome che è sopra ogni altro nome. Dans le ciel, In cielo, les principautés, les princes de l'air, i principi dell'aria. Jésus il a dominé. Gesù ha dominato su di loro, Sur la terre, sulla terra. Jésus a donné toute la puissance de la Gesù sorcellerie, domina su tutte le potenze della toute la stregoneria, puissance de l'occultisme, tutta la potenza dell'occultismo, toute la puissance de la magie, tutta la potenza de delle magie, l'éminence, de la formation. delle Le nom de formazioni. Jésus au-dessus. Il nome di Gesù è Et sur sopra, la terre, è sotto la terra, il a dominé. ha dominato, Il est allé au fond è de la terre. andato sotto la terra, Il allait libérer. è andato a liberare Il a les clés e ha preso le du séjour chiavi des morts et de e la il vie. soggiorno del Ça mostro se e trouve della dans le vita. nom de Jésus-Christ. Alleluia, si trova Tu nel ne peux mano pas di échapper le Gesù. Seigneur. Non puoi scappare C'est dal le moment que Signore. tu vis dans la È il sanctification. momento che tu vivi nella C'est le moment santificazione. que tu puisses vivre dans l'obéissance de la parole de Dieu. Les saluts est individuel. Ce n'est pas parce que ton mari vient à l'église. Ce n'est pas parce que ta femme vient à l'église. Ce n'est pas parce que tes enfants viennent à l'église. Ou tes parents. Les saluts est individuel. Tu vas te répondre toi-même devant le Seigneur. La Bible dit fais ce que tu veux dans ce monde. Réagis comme tu veux. Mais je t'ai dit, tu fais tout dans la volonté du Seigneur. Fais tout selon la parole de Dieu. Pour que tu ne sois pas confondu le dernier jour. Prépare ton cœur devant le Seigneur. Riponi il tuo cuore davanti Prépare al maintenant ton Signore. cœur devant le Seigneur. Metti il tuo cuore Tu davanti connais, il y a al quelque Signore. chose. Tu sai Il y qualcosa. a quelque chose C'è qualcosa qui peut t'empêcher d'entrer au che royaume du che ciel. ti può impedire di entrare nel regno di Peut-être cielo. c'est inconsciemment. Magari Tu as inconsciamente, fait une erreur, une faute. magari un errore, una colpa. Il y a des péchés que nous avons hérités dans nos parents, Ci nos sono dei grands-parents. peccati che abbiamo ereditato dai nostri parenti, dai nostri nonni, Peut être un obstacle che può essere un pour ostacolo que nous puissions manifester la nature de Dieu. affinché noi possiamo manifestare la natura di Dio. Peut-être l'égoïsme, Magari l'orgoglio, peut-être la méchanceté, magari la cattiveria, la commérage. magari parlare male lingue. Alléluia. Alléluia. Tu prends de temps en temps critiquer les gens sur le téléphone. Hai sempre di criticare le persone sul tuo Tu es telefono. enfant de Dieu. Fais attention, tu peux rater le ciel pour ça. Sei un figlio di Dio, stai attento a poi mancare il cielo per Prepare ton questo. cœur. Pentiti, riponi il tuo Nous cuore. sommes humains. Siamo umani.
On peut tomber dans une faute, dans une erreur. Possiamo cadere in una colpa e in un errore. On demande pardon, Seigneur. Chiediamo perdono al Demande Signore. le sang de Jésus te lave. Chiediamo che il sangue di Gesù Tu ci peux demander lava. pardon pour ta famille. Chiederà perdono per la tua famiglia. Demande le sang de Jésus de laver ta Che il famille. sangue di Gesù lava la tua famiglia. Dis Seigneur, élâche ta miséricorde Di dans ma Signore, famille. la tua misericordia nella mia famiglia. Peut-être tes enfants. Magari i tuoi figli. Leur marche. L'uomo, Leur marche magari la loro andare il loro cammino. peut être obstacle à la famille. Per essere un ostacolo per la tua Demande famiglia. pardon. Chiedi perdono. Job, il demandait pardon pour ses enfants. Giobbe chiedeva perdono per i suoi Il figli. portait des offrandes de pardon pour ses enfants. Portava offerte di perdono per i suoi figli. Moïse a demandé pardon pour toute la nation d'Israël. Moïse ha chiesto perdono per tutta la nazione di Tu peux Israele. demander pardon à Dieu Puoi pour ta chiedere famille. perdono a Dio per la tua famiglia. Tu peux demander la miséricorde de Dieu Puoi sur ta chiedere la famille. misericordia di Dio per la tua Tu famiglia. peux demander les sangs précieux de Jésus Puoi chiedere il sangue prezioso di Gesù de te di purifier, purificarti, purifier ta famille, purificare la tua famiglia de te laver, e di de lavarti, laver ta di famille. lavare la tua Au nom de famiglia. Jésus-Christ. Nel nome di On Gesù. prie. Preghiamo. Alleluia. Préparant mes grands-parents, Seigneur. Ma femme, mes enfants, Seigneur. C'est là, papa, je m'approche devant toi. Je demande pardon. Parce que tu as dit, si ton peuple est venu, c'est ce qu'il est devant nous. Papa, je viens avec ma femme et avec ma foyer. Je viens avec notre église devant toi. De demander pardon, Seigneur, de toute faute, de toutes erreurs, Seigneur. Au nom de Jésus-Christ, Papa, pardon. Lave-nous par les sangs de ton Fils Jésus-Christ. Lave notre conscience. Lave notre sagesse de l'intelligence. Sous la boca de la mission, sabe que la maior sorriso. Sous la boca da maior sabe. Aqui a maior sorriso. Et compassion de ma famille, et compassion de mes enfants, et miséricorde de papa, miséricorde de l'homme de Jésus, la miséricorde de papa, la nation de Bisso, miséricorde de la Oh Jésus, je crois le pouvoir du sang de Jésus. Je crois la puissance du sang de Jésus. Oh, c'est le sang qui purifie, c'est le sang qui lave, c'est le sang qui lave. Lave mes enfants, lave ma vie, lave mon mari, lave ma famille, le bien du sang de Jésus. Lave les serviteurs, les servantes de Capricorne. Lave-nous, purifie-nous, Lave-nous par tes sangs. Oh, l'agneau immolé, l'agneau de le sang Dieu. de l'agneau, le sang de compassion, le sang de miséricorde, lave-nous, purifie-nous, aide-nous, papa, comment la ligne de sanctification. Je vous révèle quelque chose encore. Je vous révèle quelque chose. Vi rivelo ancora qualcosa. Quand nous demandons que le Seigneur nous lave par ce sang, Quando noi chiediamo al Signore di lavarci col le suo Seigneur ne sangue, lave pas seulement, il n'enlève seulement pas les péchés, il Signore non lava soltanto i nostri mais peccati, le Seigneur enlève aussi des problèmes qui sont en nous. ma il Signore toglie anche i problemi che si trovano Parce que in le noi. sang de Jésus a le pouvoir, Perché il sangue di Gesù ha il le sang de potere, Jésus a l'autorité, il sangue di Gesù ha le sang de l'autorità, Jésus a la puissance. il sangue di Gesù ha la Quand potenza. il veut te laver, E quando ti lava, il enlève tout. quando poi davanti lui toglie ogni cosa. Le sang de Jésus est fort comme les lames volcaniques. Il sangue di Gesù è forte come Lame volcanique. Lama di vulcano. Alléluia. Makila na Yesu ezana bokonzi lokola moto wembaka na Il volcano. sangue di Gesù Cristo ha il potere, la potenza come il fuoco che esce dal vulcano. Tangisa kobima e ko ravagé tout. Che viene a rovesciare ogni cosa. Le sang de Jésus est capable d'enlever les malades, le Il sangue di Gesù è capace di togliere le malattie, ogni Il problema, enlève les malédictions. ogni maledizione su Il di enlève te. les Il blocages. sangue di Gesù toglie ogni Il blocco, enlève l'esprit de la ogni limite. spirito della limitazione. Alléluia. Alléluia. Tu peux dire encore Seigneur te sang. Tu puoi chiedere ancora, Signore, il tuo sangue.
tes sangs, Il tuo sangue, Signore. Au nom de Jésus-Christ. Ogni cosa che non dà gloria a Dio è Cristo, o il sangue di Gesù. Nous avons fait qu'après le sang de Jésus, nous avons la victoire, la paix, nous avons l'abondance, la justification. Auquel nom de nom est plus glorieux que le nom de Jésus. Merci Jésus pour ton sang. Éternel Père de gloire, Eterno Padre di gloria, dans les noms précieux glorieux de Jésus-Christ, nel nome prezioso e glorioso par la di Gesù puissance de Cristo, ton per la Saint-Esprit, potenza dello Spirito prie Santo, io afin prego que affinché chacun de nous a ognuno servi, di noi in questo même ceux qui nous suivent anche dans le loro che ci Facebook, seguono via que Facebook, chacun che ognuno di reçoit noi riceve ta bénédiction la tua benedizione dans le nom de Jésus. nel nome di Gesù. Je prie, Seigneur, Io prego, que la Signore, nouvelle saison s'ouvre che la nuova stagione si apre à chacun ce lieu, e in ognuno di à in ceux questo qui nous luogo, suivent, a coloro che ci au seguono, nom de nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Recevez une nouvelle saison Ricevete una nuova stagione au nom de nel nome Jésus-Christ. di Gesù Cristo. Avant le décembre, Prima di dicembre il faut qu'il y ait des témoignages. ci deve essere dei Au nom testimonianze de Jésus nel Christ. nome di Gesù Cristo. Au nom de Jésus Nel nome di Gesù Cristo. Nous bénissons, Seigneur, Noi ti Nous benediciamo, ti rendiamo Signore. gloire. Noi ti rendiamo Parce que tu es gloria bon. perché sei Parce buono, que tu es merveilleux. perché sei meraviglioso. Le Dieu que je sers, Dio che noi le serviamo, Dieu de John Dongala, oh le Dieu de miracles, Seigneur, bénis ton peuple Signore, benedici au tuo nom de popolo. Jésus-Christ. Nel nome di Que le Gesù mire Cristo. tombe au nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo. Au nom de Nel nome di Jésus-Christ. Gesù Cristo. Que la paix E che la pace circule circola à la vie de chacun. nella vita di ognuno di noi. Que la bénédiction des tourbillons de E che Dieu la benedizione e tourbillone di Dio tourne tout autour de chaque famille. torna e torna a ogni famiglia, Oh, torna nome di Gesù torna Cristo. nel nome di Gesù Cristo. Que ton nom soit loué. E che il tuo nome sia lodato. Merci pour ce dimanche. Grazie per questo Reçois domenica. toute la gloire. Riceve tutta la gloria. Je te remercie, Yahweh. Ti ringrazio Et Padre. je remercie toute l'Église. E ringrazio tutta la Et je remercie Chiesa. ton serviteur John E Dongala. ringrazio il tuo servo Gendomane. Je bénis aussi ton serviteur Pablo. E benediciamo anche il tuo servo Et je Paolo. bénis tous les serviteurs et les servantes de cette E église. benedico tutti i servi e i servanti di Dio, i servi di Dio in questo luogo, in questa Au nom chiesa. précieux glorieux de Nel nome Jésus-Christ. prezioso di Gesù Cristo. Amen. Amen.